Pangadyan taya ing orasyun king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Amen. Ing anghel ning Ginu pepabaluan ne ing Birhen Maria, at kinagli ya lalang ning Banal a Espiritu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ya nasa. Ani ku alipan ning Ginu. Malyari kabud kanaku anting king kasmung amanu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ya nasa. Ing Divino Verbo mikatawan yang tau, at mekisaut ya kekatamu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ya nasa. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios, ba ming apangaintuliran na bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Ya nasa. Manalangin tamu. Tapukaran mu sa pung grasya, Ginu ming Dios, ding kaladua mi. At ampat king pamamalita ning anghel, akilala mi ing pamikatawan nang taung Jesucristong Anak mu. Uli na naman ning pamailasan at kamatayan king krus, apakyabutan mi naman sana ing ligaya ning pangasubli nang mebie. Alang-alang sa pu iti, king Ginu mi mu rin Jesucristo. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Ya nasa. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Ya nasa. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Ya nasa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Ya nasa. Mayap a abak pu kekayu ngan. Ing magmisa tamu pu i Reberendo Padre Arjun de la Cruz. Lawan mu ku at pakibatan, O Ginu at Dios ku. Ibalik mu mewala kung sikanan, ban ing kamatayan e ku takman. Potang kakung kalaban sabian na, ikua ke mu rin king daigan, at ikatula na pa ing kakung kasiran. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Sisian tala ring kekatamung kakulangan at kasalanan king Dios. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina king isip, amanu at dapat, at miyaluang kakulangan. Uli nita ipanyawad ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, ingatan me ing kekang iglesia at antabayanan me king alang kupas mung lugud. Kambilan mu ke sana kareng bage makasira kekami at tairan kareng kekaming makaligtas. Parati mu keng saupan, O Ginu, uling nung ala ka, ala kami namang paninayan at tagumpe. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Jerusalem, mengari la ring kekang pamuntuk ampon ding taung keka manuknangan karing tau na ning Sodoma at Gomora. Makiramdam ka sa king sasabian na keka ning Ginu. Pakiramdaman mu ing tuturu na keka ning Dios. Wasan mu ing kekang sarili, maglinis ka. Tuknang na kang darapat e mayap king akakit ku. Tuknang na kang darapat e mayap at magaral na kang dapat king mayap. Patupad mu ing hustisya, saupan mu la ring magigipit. Ibie mu ing karapat-dapat karing ulila, at idipensa mu la ring mebalung babai. Ngana ning Ginu, meka keni, pisabian ta ing bage yan, agyang metuling ka uli ning kasalanan, putian da ka anting maputing bulak. Malyaring milalu ka tuling ing kasalanan mu, makanyan man, putian ku antimo ing maputing bulbul ning tupa. Nung bisa ka mu at mamintu kanaku, ibie ku keka ing mayap a bage bubunga ning gabun. Nung tanggi ka at salangsang kanaku, mate ka kapamilatan ning gera. Aku ing Ginu, ing magsalita. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing makatuliran, kaku tanggap yang kaligtasan. Ing makatuliran, kaku tanggap yang kaligtasan. E ra ka panyabyanan uli ring ain mu, o ring ain a durulukan, a parating daraun mu kanaku. Ring kekang lalaking baka o king e ku la kailangan, o metung man kambing karing kekang kawan. Ing makatuliran, kaku tanggap yang kaligtasan. Nanung matulid yung manggit karing kakung kautusan? Ala kayung matulid bang ing kasunduan kekayu yang pisabian. Uling kekong tatanggian ing itulid ke ing kekong dalan at sasakwil pati kakung kautusan. Ing makatuliran, kaku tanggap yang kaligtasan. Daraptan yu yan, at uling e ku bubulad, balayu king kalupa yu ku. Dapot ngeni, panyabyanan da kayu ngan, bang kakung malinawan, mali ing kekong depatan. Ing ninuman miyain ain a kapasalamatan, aku ing kayang parangalan. Ing ninuman mabibieng makatuliran, kaku tanggap yang kaligtasan. Ing makatuliran kaku tanggap yang kaligtasan. Ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Mapalad la ring dinamdam king amanu, at sininup da iti kilub ding pusung mayap at pamamintu, iti manatili anggana inyang mikabunga. Ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamipasyag king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, inarapan na lang Jesus ding dakal a tau ampon ding keyang alagad at ngana karela, Ding talaturu ning kautusan at Pariseo, ila ring mirinan upaya ban palino king kautusan nang Moses. Inya pamintuan yu at tukyan ing nanumang yuyutus da kekayu. Dapat e yu la pakiapusan king daraptan da, uling e ra tutuparan ing ipanaral da. Manaptas lang mangabayat a karga at papusan da kareng tau. Kabang ila naman, agyang metung mu man kareng taliri ra, e re kikimut. Ban saupan da lang magkarga kareti. Pakitang tau mu ing sablang dapat da. Alben yu nung nu la pangalapad ding karelang pilakteria at pakakaba-kaba da la borlas ding karelang balabal. Maburi lang lulukluk kareng kabisera ning makipamiesta la at karing piling luklukan karing sinagoga. Tutu rang buri ing pupugayan da la karing palengki at ausan da lang maestro. Dapat ikayu, e kayu payaus maestro, uling mikakapatad kayu ngan, at metung kayu mu maestro. E ye ausan tata ing ninuman keti king yatu. Anti na ning atin kayung metung mung tata a atyu banua, ni e kayu payaus talaturu, uling atin kayung metung mung talaturu, at ya ing Kristo. Ing pekamarangal kekayu, ya ing maging talasuyu yu. Mibaba ya ing ninumang mitatas king sarili na, at mitas ya ing ninumang mibababa king sarili na. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekayu ngan. Ing pekamarangal kekayu, ya ing maging talasuyu yu. Mibaba ya ing ninumang mitatas king sarili na, at mitas ya ing ninumang mibababa king sarili na. Minsan, atin ku pung abasang kuwentu, tungkul ya king metung a makwalta. Dapot ining makwalta, ing penumpisan na, yapin ing kaluluyan naman. Anyang mikwalta ya, potang dalanan no ring keyang siping bale, at potang dadalan ing keyang saken, akakit no ring anak, bubusinan na la. Ala yang patugut, magsabi-sabi king dalan at nganang sasabi, "Hoy, ding anak yu, ilele yu la." Siyempre, rugu, atyu ka king maskup a dalan, atyu ka king squatter area, nang expect mu, ne? So, talagang akit mu ing keyang pamaging makasarili. Ding keyang e-entertain, yapin mu ding makwalta. Ding keyang amigu't amiga. Akit no ring kalulu, ala yang pakialam. Dapat ding amigu at amiga na lagi nong e-entertain. Magmadyung ya, magkwahula, masaya la king bie. Kahit atin lang akakit a anak a danupan, antimong ala yang daramdaman. Minsan, a bengi, iting makwalta, kabang matutud ya, abaw na ating masisilab. Ngeni pala, ing bale na masisilab ne. Nanu ing milyari, ausan no retang amigu't amiga na. At balang ausan nang amigu't amiga, busy king bie. Nung e man busy, matudtud la. Dapat ding kalulu, e la migaduang isip, na saupan de iting karelang siping bale na kasisilaban. Ing balang metung kinangwang timba ampo pang tabu, bang kanita patdan ining silab. Uling balu ra, e naman ketang saupan de mu kabud. Nune nung ali de patdan ing silab, pati ila midame. Pero balu yu pu, kahit nanu mu rugu ing atin la, sasaupan de ining karelang siping bale. Ding aliwa kinangwa lang ulas, kinangwa lang nanu mang pwede dang asaup keya. At anyang a-realize na niting makwaltang iti, ngana, karin mu pala tune abalu kung ninu ring tune mayap. Pota palang atyu na ka king kagutgutan. Kakaluguran kung kapatad, atin pa bang pag-asang maging mayap? Wa naman, paniguradung atin, uling paniguradung itugtug ning Dios kareng pusu ing amanu na bang munye tamu. Kaya oyni ing paganaka ning Ginu king keyang turu king ebanghelyu king aldong iti. Ngana, pakiramdaman yu ing mangayap a amanu. Dapot nung e no man mayap ding karelang daraptan, e yu na apusan. Mengari kareng pengari potang mangamanu la kareng anak da. Nanu ing sabian da? Nung masanting ing kakung sasabian, pulutan mu. Nung e naman masanting, e mu apusan. At akit mu ing taung tututu king kayapan, magbunga ing dapat na, kapamilatan ning kababa nang lub. Uling makatanam yang malalam at makauyat ya king pusu na ing amanu ning Dios. Kaya mayayakit ing kababa na at kabanalan. Uling bista man atin neng pagmayabang, dapat mas buri na ing maging mababa lub o low-key at tutung pipilinan na ing maging banal, e mu paminsan-minsan, nune pane-pane. Dapat king taung e makayamut ing amanu ning Dios, akit ming ketasan na, angga king katataulian, e ya bisang paisambut at tanggap king kakulangan at kasalanan. Angga na king ala yang bungang dadake uling maging makasarili ya. O yan ing agkat na ning ebanghelyu kekatamu. Na ing kekatamung daramdaman a amanu ning Dios king aldo-aldo ning pamibie-bie tamu, magyamut ya man sana kareng pusu tamu. Lalu tigit ngening panaun na ning Kuaresma. Amen. Talakad ta pu. Ing Ginu tuturu na kekatamu, ing ninumang mitas king sarili na mibaba ya, at ninumang mibababa king sarili na mitas ya. Nga tamung manalangin, Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Para kareng obispu at pari, isane ra sana ing karelang tuturu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakaluluan mu kami. Para kareng pamuntuk sibil, mitmung kababan la sanang lukluk kareng lugal pandangal, kaybat da pang sinakripisyu ing karelang sarili para king ikakayap ding memalen, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakaluluan mu kami. Para kareng binili ra king kababan ding aliwa, manakit la sanang tula kang Kristo a mibaba king kayang sarili king kamatayan king krus, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakaluluan mu kami. Para kekatang ngan, itang ngan sana, kalupa ning publikanu, magsakab tamu arapan na, at tanggapan ning tutu tang palpikasala, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakaluluan mu kami. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakaluluan mu kami. Yabe tala kareng panalangin tamu ding special intentions da di Miss Aurora Dungca, Miss Remedios Santos, Miss Jesusa Tamayo, at ding meyangu na bie ding departed benefactors ning Obras Pias, Bahay Pag-ibig at Munting Tahanan ning Nazaret. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, parati ra ka sanang pagsabian kambe ring tapat a kaisipan at luguran ding kekeng parang tau, kambe ring mapakumbabang pusu. Iti aduan mi kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Amen. Mipuri ka, Ginung Dios ning metung sikluban, uling king kekang kayapan tinggap mi ya iting tinape yampang mi keka, tinapeng bunga ning gabun a pipagalan ning tau, a para kekami magawang tinape ning bie. Mipuri ing Dios kapilan man. Mipuri ka, Ginung Dios ning metung sikluban, uling king kekang kayapan tinggap mi ya ing alak a yampang mi keka. Alak a ibat king ubas a pipagalan ring tau, para kekami magawang inuman ning kaladua. Mipuri ing Dios kapilan man. Manalangin kayu, kapatad, ban ding kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, lubus mu keng ilapit keka kapamilatan niting kapagmasusyan. Linisan na ke sana kareng kekeng kapintasan at tairan papunta kareng kalam ning banua. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Iting maula nang panaun ning grasya, ya ing regalu mu king kekang pamilya ban makapagbayu ke pilubluban. Dirinan mu keng sikanan ban padalisayan ding kekaming pusu, ban asupil ding kekaming hilig, at kapamilatan na niti malaya kaming makasuyu keka. Tuturu mu keng mibiebie kaniting lilipas a yatu kabang ding pusu mi, makayatas na la king e mapupus a yatu. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe ing alang tuknang babie kapurian keka, at ngaming sasabi: Banal, banal, banal ing Ginu, Dios a mayupaya. Mipnu ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan, mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu, Osana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita, pagparalumpu mi, pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami, malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, binye ne kareng keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis kareng keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para kareng sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasyag taya ing misteryo ning kekatang kasalpantayanan. Sasamban da ka, O Kristo, layun pupurian, uling king krus mung banal, linigtas me ing yatu. Uling king krus mung banal, linigtas me ing yatu. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu kekami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mu makalaganap king metung yatu, ban miganap ya sa king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Obispo, Pasiano ing kekaming Obispo Emerito, i Among Noli ing kekaming Kura Paroko, at ding sablang pari, diakono, at ing pamilyang tinipun mu king kaurasan a iti. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria ing Birhen, Indu ning Dios, kayabe nang San Jose ing pakamalan nang esposo, kayabe da ring apostol at ding sablang banal a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Amen, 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 amen. Pakamalan na katang anak ning Dios at ing tangi ning sikanan lub, bang maus tamu king Ibpang atsu banua. Ibpa mi, atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati ke mikabus king kasalanan, miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangapus. Uling keka ing kayarian at kayupayan at ligaya manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi kareng kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. Pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ika mabibie at mag-ari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit tamu ngeni misasanmetung ta king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Peace be with you. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nio ing Kordero ning Dios, nio ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Kakung pamalita, sablang makapagmulalang depat mu, keka tumula ku at magsaya ku, purian ke ing lagyu mu, o Ginung kakatas-katasan. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ing pamangan a tatanggapan mi, idala na sana kekami ing alang patlud mung saup, bang mibie-bie kami king lalung mayap a pamibie-bie. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ning Ibpa, at ning Anak, at ning Banal a Espiritu. Amen. Ume na ko king kapayapan, manalig king grasya ning Dios. Salamat king Dios.